Acabo de llegar a casa, acabamos de encender el aire acondicionado, está haciendo una calor terrible aquí en Valencia, me imagino que en casi todas las partes de España. Os voy a subir un vídeo que espero os guste para que también lo combinéis viéndolo tranquilamente en el sofá con algo fresquito. Espero os guste. Un fuerte abrazo a todos. Llegado desde Andorra este nuevo Renault Clio de este año 2026, el cual el sistema de sonido es muy mejorable. Vamos a transformarlo añadiendo un nuevo equipamiento de audio de muy buena calidad, por supuesto manteniendo toda la funcionalidad original del vehículo y haciendo nuestro sistema de audio totalmente integrado con el funcionamiento de hibridación y todas sus funcionalidades. A continuación os hablo de esta instalación de audio. En primer lugar, hay que conocer muy bien estos vehículos híbridos a la hora de instalar un sistema de sonido. En primer lugar, la red de 12 voltios ya no funciona con un alternador tradicional. No tenemos alternador. Ahora tenemos una electrónica de potencia y un circuito DC-DC que se alimenta de la hibridación de alta tensión. Por un lado, ¿qué tenemos? El motor de combustión. Luego vemos unos tubos de color naranja que son los cables de alta tensión del sistema híbrido y esta caja de color plata que no es una batería, es el gestor electrónico que gestiona toda la energía de alto voltaje, donde también tiene un circuito DC-DC y ahí se gestiona toda la corriente, la cual alimenta a toda la red de 12 voltios que alimenta lo que es el vehículo, como en este caso va a ser el amplificador o los dos amplificadores que nosotros vamos a instalar. Por eso es muy importante saber dónde conectar toda la amplificación, ya que estos vehículos gestionan consumos y detectan cargas y luego pueden tener funcionamientos anómalos o que no vayan correctamente. Ahora, a continuación, os muestro todos los componentes de este sistema de sonido. En primer lugar, a la hora de diseñar vuestro sistema de sonido tenéis que pensar qué coche tenéis para aplicar realmente el amplificador ideal. Por un lado tenemos los amplificadores clásicos de toda la vida con transformadores toroidales y para este tipo de vehículos que son híbridos y eléctricos yo al menos os aconsejaría aquellos amplificadores que fueran con convertidores DC-DC regulados, ya que estos amplificadores tienen la virtud de que en este tipo de vehículos pueden mantener mejor su alimentación y su capacidad de entrega y a la hora de arrancar este tipo de amplificadores no tienen unos picos tan acentuados como los amplificadores tradicionales, lo que los hacen mucho más aptos, en primer lugar, para gestionar mejor la energía de estos amplificadores, tienen menos oscilaciones y mantienen su potencia mucho más constante. Y en segundo lugar, también ver amplificadores que tengan muy bien diseñada su entrada, que es donde nosotros conectamos la radio original o el amplificador original, y en esa circuitería tienen lo que se denomina emuladores de carga. Es decir, que hay vehículos que cuando desconectamos los altavoces originales, el amplificador o la misma radio que va todo conectado a través de una información de datos, pueden detectar que bien los altavoces no estén conectados o nos dé alguna información o problema. Y todo esto pasa cuando chequeamos el coche, vamos a hacer la revisión. Entonces, este tipo de amplificadores tienen que tener este emulador de cargas para que cuando conectemos nosotros nuestro nuevo amplificador, el coche no aprecie que hemos hecho ningún cambio. Muy importante también. Y sobre todo, nosotros aquí vamos a utilizar la amplificación Match UP6DSP, la cual es un amplificador que tiene 6 canales, es muy compacto y nos da una muy buena entrega de potencia, teniendo 4 canales de menor potencia y 2 canales de más potencia. ¿Por qué? Esto está muy bien, porque con los canales de menor potencia vamos a amplificar 2 tweeters delanteros con 65 vatios y con otros 2 canales de 65 vatios los altavoces traseros. Y luego los otros 2 canales que nos pueden llegar a dar hasta 160 vatios los utilizaremos para los altavoces de frecuencias medio graves que van en el panel de puerta. De esta forma tenemos mucho mejor optimizadas las potencias para cada altavoz y podemos distribuir todo el sistema con mucho más criterio.
Esta amplificación cuenta con un procesador muy avanzado y con un emulador de cargas, como os he contado, en el que nosotros conectaremos a través de unos arneses de conexión sin cortar ningún solo cable nuestro amplificador. De esta forma, no perderéis garantía. Segundo, no dejaremos rastro en la instalación. Tercero, el día de mañana podemos desmontar todo este conexionado y montar otra vez los altavoces originales y vender el coche con el equipamiento de audio original. Y con la gran ventaja de que podréis utilizar este nuevo amplificador y el producto que tenéis aquí para un nuevo coche. Solo tendréis que invertir de nuevo en la instalación, únicamente. El sistema que vamos a instalar consta de amplificación de 6 canales, como os he comentado, distribuido así como os he dicho. 2 canales para tweeter frontales en ubicaciones originales, otros 2 canales para los woofers frontales y otros 2 canales para altavoces traseros. A su salida, que también es procesada, es decir, que podemos desde aquí regular el segundo amplificador, cortes activos, retardos de tiempo. Instalaremos un amplificador de un solo canal, el cual nos puede entregar una potencia de unos 700 vatios reales, que serán dedicados para un subwoofer. El subwoofer en esta instalación no lo vamos a ocultar porque tenemos ahí el conector del sistema de alta tensión y además el cliente quería un subgrave que fuera dinámico y potente, sin perder nunca el criterio y la calidad de sonido, y se decantó por llevar el subwoofer con un pequeño recinto. Vamos a construir una caja con 30 litros de cubicaje y vamos a añadir el subwoofer, el Impact de Helix, que es de la serie IQ, que es un altavoz que tiene más de hasta 700 vatios de potencia, un doble bobina, y que es un altavoz, además, que cuando desmontamos la parte frontal del cono, que ahora lo voy a mostrar, lo primero que hacemos es retirar la rejilla y entonces tenemos un subwoofer, como todos los que estaréis acostumbrados a ver, con su cubrepolvos, pero en este caso lo hace algo especial, ya que podemos desmontarlo. Una vez lo desmontamos, nos viene en dotación 3 pletinas, que son a modo de peso, las cuales podemos introducir donde va el cubrepolvos y variar la respuesta en sonido de este altavoz, para que me comprendáis. Este subwoofer puede trabajar en recintos muy pequeños de apenas solo 14 litros o ir aumentándola a 20 litros, 25, alcanzando los 30 litros. Esto hace que vaya variando su respuesta en frecuencia o su sonido, que además también va variando si añadimos estas piezas, es decir, si le añadimos masa a lo que es el cono. Sin añadirle masas conseguiremos que sea muy rápido, y si añadimos masas, introduciéndolas aquí, conseguiremos que el altavoz vaya teniendo pues, ese comportamiento con un grave mucho más profundo. Nosotros la caja que hemos construido ha sido con 30 litros y con los parámetros y el software que tenemos de medir las cajas. Vamos a comenzar primero a probarlo sin ninguna pletina, pero hemos llegado a la conclusión de que pondremos 2 pletinas y probaremos con la tercera. Y en virtud de la respuesta en frecuencia que consigamos, ya que el cliente lo que busca es un grave que sea profundo, pero también controlado y dinámico. Entonces, este tipo de altavoces viene muy bien porque reúne todas esas condiciones, pudiendo adaptarlo mejor a la exigencia de cada persona. Luego, en la configuración que vamos a utilizar en altavoces, lo que es bajo nuestro criterio, una gama de altavoz que la hace muy especial por construcción y precio. Son altavoces que tienen un precio muy contenido y una fabricación de muy buena calidad. Inclusive altavoces que nosotros en los vídeos que habéis visto hemos instalado y que son hasta de precio superior. Tienen un cono que se denomina Exatec, este panel de abeja, una bobina de 40 milímetros, esto se ven altavoces de gama media tirando alta, y una impedancia de 3 ohmios. Lo que haremos es que conseguiremos sacarle más potencia al amplificador. Cuando baja la impedancia, si el amplificador es compatible, podemos conseguir más potencia. Aunque no solo es esta cifra importante, es importante la construcción del altavoz, tipo de suspensión que tiene, el chasis, en este caso de aluminio, refrigeración, un buen motor y luego unos buenos parámetros QTS que hacen que este altavoz funcione muy bien en recintos semiabiertos como son los paneles de puerta. Su acompañante, un tweeter en cámara de resonancia con volumen de acoplamiento de 20 milímetros. Fijaros qué tweeter más bonito. Cúpula de seda con el recinto en la parte trasera, consiguiendo una frecuencia en resonancia muy baja. Y me diréis, ¿qué es una frecuencia de resonancia muy baja?
significa que el Twitter pues, se extiende por su parte más alta, más allá de los 20.000 Hz, más de lo que el oído humano puede oír, ya que alcanzamos normalmente 15.000 y con mucha suerte 17.000 algunos afortunados, pero el altavoz, al subir tan alto en frecuencia, todo lo que podamos nosotros captar lo va a reproducir de manera muy fiel. Pero no solo es esto, hasta dónde se extiende, sino cómo se comporta. Es muy lineal en las gráficas. En los equipos que hemos instalado tiene un comportamiento muy bueno y no tiene picos o, dijéramos, atenuaciones importantes, lo que hace que sea un agudo muy analítico y muy natural. Pero luego hablamos de su frecuencia de resonancia. Cuando decimos que es muy baja, es que el altavoz, por su parte baja, no por la extensión alta, puede llegar a bajar mucho para luego crear una frecuencia de cruce, que es donde este Twitter termina de trabajar y comienzan las frecuencias medias de este altavoz. Esa intersección se unen ambos altavoces. Cuando mejor es este altavoz, más facilidad tendremos para que este altavoz solo se dedique en el panel de puerta a reproducir un grave bonito y fiel y rápido, y este Twitter nos ayude a subir toda la escena hacia arriba, colocando toda la instrumentación detallada, donde apreciaremos toda la instrumentación sin que se entremezcle y vocales claras. Para la parte trasera, el nuevo altavoz coaxial de su misma gama, Cono Exatec, con un Twitter en cúpula de seda, de muy buena calidad. Por la parte trasera, mismo motor, misma bobina de casi 40 milímetros, chasis idéntico, y conseguiremos así tener una unión en materiales que a nosotros nos gusta mucho utilizar gamas similares para tener lo que es la misma firma sonora en altavoces. Estos altavoces estarán un poquito de apoyo para dar ese sonido de relleno que a muchas personas les gusta, sin perder absolutamente la fidelidad de la parte frontal, y con un subwoofer que luego podremos gobernar a través del mando conductor. Como veis, es un pequeño mando, el cual se coloca en una posición estratégica para que desde nuestra posición de escucha podamos utilizarlo, y nos da bastantes funciones. Una de ellas es un máster, control de volumen. Otra de ellas, control de volumen de subwoofer. Y otra, también muy importante, podemos acceder a diferentes ajustes o presets. Uno de ellos, la ecualización de la radio original, la cual tiene un comportamiento diferente. Normalmente las radios originales vienen con una ecualización interna donde los graves, medios y agudos ya vienen ecualizados por el fabricante. No es el ecualizador que vosotros tenéis al uso y podéis utilizar, sino que el propio fabricante dentro de la radio modifica la señal pues para alterar, para subir los graves un poco, para limitar los altavoces en su respuesta de frecuencia o para intentar sacarles mejor partido. En definitiva, para ecualizar el sistema de audio con el compromiso que tienen con unos altavoces tan sencillos y tan económicos como son los originales. Todo esto lo realizamos a través de un procesador, ecualizamos todo y arreglamos todos esos problemas de los sistemas originales, y estarían metidos en un preset. Y además vamos a hacer un segundo en el que añadiremos al amplificador una placa de audio Bluetooth, la cual nos permitirá enlazarnos desde nuestra posición de escucha con nuestro teléfono a ese reproductor de audio Bluetooth externo, y nos permitirá tener con nuestro teléfono Android compatibilidad aptX HD y una resolución mucho más alta, creo que 48.000 kHz a 24 bits, lo cual no es un componente súper audiófilo. Para eso tenemos reproductores Hi-Res, donde podemos conectarlos directamente por coaxial, pero sí que nos dará una muy buena calidad y con un precio súper contenido para poder disfrutar de nuestros archivos de una manera muy sencilla y sin complicarnos. Ahora ya sin más, nos ponemos ya con el proceso de toda la instalación y por último os mostraré todo el resultado final en sonido. Could ever care for me.
shining through the window on the other side. Rosanna, Rosanna, I didn't know that a girl like you could make me feel so sad. Rosanna. She's gone, and I have to say, meet you all the way. Os dije que habíamos puesto un reproductor de audio Bluetooth al principio del vídeo. Hemos puesto aquí el mando de control de Helix, que se llama Conductor, el cual nos permite volumen de máster del reproductor externo, volumen del subwoofer y acceder a dos presets. Por lo tanto, vamos a acceder al preset de ecualización del módulo Bluetooth, ya que tenemos un ajuste para radio original, que tiene un comportamiento diferente, y otro para el audio Bluetooth. Como tenemos iPhone, esto no lo permite Android Auto, pero iPhone sí, nos permite estar conectados a CarPlay, como veis, y seleccionaremos ahora la fuente de audio Bluetooth externa como reproductor de sonido. Conmutamos al preset 2. Y luego nos venimos aquí al teléfono y aquí nos aparece el reproductor, el cual seleccionamos a través del AirPlay. Y ya conmutamos y subimos y bajamos el volumen, no es desde la fuente original, veis que no hay volumen, que no sube, sino desde el máster. ¿Qué apreciamos? La tímbrica mucho más analítica, el sonido genuino de los altavoces ya nos interpone, dijéramos, pensar que todos son eslabones. Archivo de música, reproductor, altavoces, amplificación. La radio original no está pensada como un medio o como un reproductor hi-fi. Es una fuente original con la que podemos sacar muy buena calidad de sonido, pero como veis, otro pasito más es el reproductor audio Bluetooth, que nos ofrece mejor calidad. Directamente reproducimos desde el teléfono entrando la señal por digital a nuestro amplificador sin conversiones y dándonos y siendo compatible con archivos de mejor calidad. El siguiente paso, poner un reproductor high-res por coaxial, por ejemplo, al amplificador de forma directa. It's late in the evening. She's wondering what clothes to wear. She puts on the makeup, brushes her long hair, and then she asks me, do I look alright? And I say yes, you look wonderful tonight. Y con esta pista me despido. Sonido acústico súper acogedor, dinámico el sistema de audio cuando lo requiere, con otros géneros, y sobre todo lo más bonito, que el sistema de audio nos reproduce lo más próximo posible nuestros archivos de música, nuestros grupos favoritos, para tenerlos aquí dentro del coche.
Un equipamiento de audio súper equilibrado. Me gusta mucho la firma sonora de los altavoces de Glade en la serie Sigma con el Cono Exatec. Son altavoces de precisión, no de un grave súper profundo de patada, sino de control, de agilidad, de rapidez, con unos tweeter que la verdad, si no supiéramos lo que llevamos, nos da la sensación de ser de superior gama. Muy finos, vivos, detalladitos, y la verdad que se bajan muy bien de respuesta y luego son muy agradecidos a la hora de ecualizar. No nos representa ninguna atenuación grande ni ninguna respuesta en frecuencia muy abrupta, llevándolos incluso en las ubicaciones originales. Así que sin más, espero os haya gustado este vídeo, nos veremos en próximos y os mando a todos un fuerte abrazo.